Sana, wake wafumana i-clutch ne-2K. Uyabona uba ukafumana i-clutch ne-2K, consider yourself lucky. Ngoba akugezwa phana asile ama-2K and anempendulo. And jonga, they will answer you. They will answer you mntasekhaya. Yo! So it was Sunday. Xa umfana efona esithi kum into kubana, hi babe, ndicela ulungise into zakho. I'm coming to fetch you within an hour. Hayi sure nyani, ndilungise. Afike umfana nyani within an hour. Boom. Wahanje. Hayi nyani. Xa sihambayo nyani ke, sifike sana kwa mfana. Sifike kukho his little brother and 2 girls. Yabo? And 2 girls. Xa nifikayo, hey, kunxiliwe ke kuyaselwa. Ndibuze kumfana ukuba hayibo, ubuhleli nabantu na athi ndivela emsebenzini na andiyazi ba kwenzeka ntoni apha yabo. Ndivela emsebenzini. And ndimona uba umfana utshintshe apha ebusweni ba akacacanga, akatyhile kangatuku apha ebusweni. Hey, ndike make okay, hayi. Ndifike nyani ndibulisa uba hayi ninjani? Hayi siyaphila njani? Hayi siyaphila. Zibe i-girls ndaphendulwa ngomnye we-girls no little brother. The other girls zangandiphendule wayicofa ifowuni yakhe. Hayi nyani, but ingabi namsebenzi loo nto yabo. Ndingene phi ekamareni ndivale because ndangekho semudini mani yobe ndisela ndibe ndithetha ndibe ndisithini. Ndathi ndangena ekamareni ndavala. Hayi, intoba zange iphende 10 minutes ndingenile ekamareni yatshinoka. Thabo, ngubani ngokonokhayo? Ndithi ke mna ke ngubani yabo? Athi xa ndizawuphakama ebhedini abe sevula icanga uba hayi siso njani. Yilaa ntombazane le bihleli phi? Bihleli ngaphaya e-sitting room with i-little brother yomfana ne-girlfriend yayo bo. Le bicofa ifoni ingakhange ndihoye xa ndibulisayo. Yiyo. Hayi siso njani? Ndithi hayi girl, ndiyaphila njani wena? Athi hayi nam ndiyaphila. Igama lam ndinguzibani nongubani. Qonde, and then kwenzeka ntoni? Hayi, ndithi ndingusiphokazi sisi yabo. Athi okay. Uyandazi uba ndize ngantoni apha? Ndithi no sithanda sam, andikwazi uba uze ngantoni apha, andikwazi kwa wena yabo. Athi okay, mandizintroduce ke. Athi okay, mna ndinguzibani i-girlfriend ka boyfriend lo wam ndize naye. Ndithi ke mna ke athi ewe. Ndithi ke mna ke njani? Athi njalo. Ndiqonde okay, le situation ndimathile ne, ndiphinde ndibe standile, attitude ndiyifumanayo ingaka. Yebo, athi njalo. Ndithi ke mna ke hayi sisi akho nto ndizayiphendula ke mna ke kule nto ne uyithethayo. Bendicela sibize umfana yabo, sithethe naye sibathathu apha sisonke. Athi umntana hayi sisi akho nto mna ndizayithetha, ndizabe ndixoxa ndinxilile kusebusuku ndifuna ulala. Ndithi ke mna ke hayi ungahamba sisiyolala. Athi into kubani ba anzawulala kule bhedi uhleli kuyo. Ndithi njani ngoku? Athi ibhedi yomntu wam so ndizawulala kuyo. Guys, clutch ye-2K. Athi ibhedi yomntu wam ndizawulala kuyo kuba ndiqhelulala kuyo. Ndithi ke mna ke okay, lala sithandwa sam. Nditsho ndinxibe izihlangu ndiphuma kule room. Xa ndifika kwelaa cala ndifika umfana akekho, kukho i-brother yomfana ne-girlfriend, intombi yomfana ye-little brother. Ndibuze ku-little brother ba hayibo, and then kwenzeka ntoni? Athi u-little brother, yo sister askisi akhange ndiqonde uba uyeza mna yabo. Ndithi ke mna ngubani lo? Athi sister atsho like umono like umuntu odanileyo yabo ba like like ayilahlise mani le topic yabo. Athi hayi mani khawuthi ke ndiphume ntobiza ubra aphume sana. Eba ubra uyephi andimazi, eba uduke phi andiyazi sana. Inoba after boma 10 minutes ngiqomba ndifuna nogoduke ke ngoku because I'm pissed, andiyazi ba kwenzeka ntoni. Inoba emveni ko 10 minutes athi gqi umfana. Xa ifika yomfana angene ndibave bese kitchen. Athi ku little brother like ba nizothini apha khona nixelele abantu baniyeza apha uyabo, benza back and forth. Nditsho ndiphakama ke mna ke ndisiye kitchen ndibuze uboyfriend lo ba hayibo babe, and then usisi lo sekamareni ithini story sakhe?
athi kweyiphi ikamera ndithi eyakho mbojonga hayi nyhani ayifika umfana ekamereni yakhe usisi ungenile engubeni she is naked not wearing anything sana umfana akrobe aphinde aphume hey kukabi kudala aphume umntana ke ngoku ndabona umonile umfana amqobayo inoba after 5 minutes aphume umntana sephinde wanxiba le lokhwe yakhe athi ndokubana hayibo uzimisele ulala nini usho boyfriend yami guys ba izimisele ulala nini fear ama 2k athi umfana hayi man wena uzothini apha athi umntana ndize kuwe andizuza kuwe xa kufuna wena namhlanje kufune mna ukuza sondilapha and I'm not going anywhere guys zange ndanyabe olahlobo ndandinyabe okona njonge umfana ba like do something fondini wabesithi umfana yantoni anzube ndithetha nawe ndasike ukulimaza xa ngicela uphume kwam wabesithi umntana I'm not going anywhere kuyafuneka unirhuqa I'm not going anywhere guys kwanyanzela ukuba makahambe mna because she was not going anywhere kwanyanzela ukuba makuhambe mna ndahamba I had to request like ndangasafuni nix edibeni kwamfana ndandidikiwe like I was pissed guys I had to mandigoduke ndarequesta ndagoduka from that day zange naphinda ndithetha nomfana zange naphinda ndathetha nomfana xa ndisithi clutch ye-2k hayi you will choose yourself you will choose peace ngenkani kwi-clutch ye-2k uthanda ungathandi because they have answers and bastubborn abanaxesha laloo nto so if awukayifumani loo clutch consider yourself lucky my love you are lucky